PNTL garante situasaun hakmatek durante selebrasaun loron proklamasaun independénsia unilaterál ba dala 50, ne'ebé sei realiza aban 28 Novembru iha Oekusi. Polísia Nasionál Timor-Leste, liuhusi Unidade Patrullamentu Fronteira, Superintendente Xefe Polísia, Euclides Belo garante, situasaun hakmatek iha selebrasaun loron proklamasaun 28 de Novembru, ne'ebé sei realiza iha RAEOA ne'e. Aleinde ne'e, UPF mós apoia Komandu Munisípiu RAEOA, garante enserramentu jogu ba Avó Nana Cup iha kampu Oebau, inklui garante mós seguransa ba fatin serimoniál. Sexta-feira, para selebrasaun bola, 50 anos ba iha proklamasaun independénsia ne'e. Bom, situasaun jerál iha RAEOA, seguransa interna iha RAEOA, komandante interinu munisípiu RAEOA maka be toma konta, mas ha'u-nia kualidade hanesan komandante fronteira, akompaña ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru, kalan mai to'o RAEOA, em koordenasaun ho ita-nia kolega parseiru TNI sira, Polri sira, para bele garante seguransa ba viajen ita-nia Sua Exelénsia Primeiru-Ministru nian, husi Mota-Ain to'o mai iha Sakato, pede autorizasaun para deskensar a parada. Embora ida-ne'e mós, ita UPF fó apoiu ba Komandu Munisípiu RAEOA, garante mós enserramentu ba jogu Avó Nana Cup ne'ebé loraik sei hala'o iha kampu Oebau. No garante mós seguransa ba fatin serimónia. Liuliu iha kampu ida-ne'e, para depois aban ita hotu-hotu, inklui ita-nia Distintus konvidadus da onra, halo favór tuur. Nasaun viziñu mai karik, ita welcome sira, benvindu ba sira, para ita bele hamutuk festeja 50 anos, tinan 50 proklamasaun ita-nia independénsia Timor-Leste. Ikus, hanesan komandante UPF, ne'ebé seguransa iha fronteira, husu ba komunidade tantu husi sidade Oekusi to'o iha liña fronteira, ita komemora loron proklamasaun ne'e, tenke ser orgullu, tanba tama ona tinan 50, ita proklama ita independénsia. Independénsia ida-ne'ebé ita bele dehan katak, Pelotaun primeiru. Ruin no raan ita-nia avó-beiala sira-nian, maibé ita tenke garante katak ita tama ona tinan 50, proklama ita-nia independénsia. Pelotaun primeiru. Enkuantu, husi parte komisaun organizadora ba preparasaun eventu 28 Novembru nian, daudaun ne'e kontinua halo gladi, maski iha loron manas nia laran. Atividade gladi ne'e rasik akompaña direta husi Komandante UPF, Superintendente Euclides Belo, ho Komandante Forsa Parada. Husi Oekusi, Mela Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.